te mui do je goro manuj, goro dokken alak gurinei ai. Ne? Acha. Gelle ei hoyekdin agedi Kothin Sibor Danot Rainkong Saka Bono Biharot jeye. Bilesuri ai, Rainkong hole do hono no siniba. Bilesuri ekmatro ekkan Porom Pujjo Bonobhanter onumodito Saka Bono Bihar age. Sei mul Saka Biharot gelle sukkurbare na hombare onusthan oye, sidu jeye. Tui sei Bilesuri Saka Biharot odine nanan hittedi adam side hitte guri age. Hai hure gurinei age ekkan hangara suri adam. Hengra suri onde ai. Te mujo bo namano hengra suri. Te tumi do mujo hoi para. Se 121 nong, sei hengra suri mujor headman olode Bipuleswar. Headman mane do ekko mujor malik honde ai. O, mujor mada bu ai, dangor bu. O, sei Bipuleswar Changma headman guri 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 tar poroborti pua do headman guri gojei di. Ta amollo jei jai, ta pua amolot lummegi. Hi somotos na hi dos, te ekko headman. Ar jodi bhante pore de, bhante desona sej obo, tare dibe de. Te ei bibhinno hoda batta sole, hoda batta udine hobor pelunge. Se Bipuleswar Changma tar hoda jibonot headman guri guri jiyedeyo, tar bondobosti jaga nei. Te ele headman. Toi headman te je ekko mugujor malik. Mugujo mane se jaganor malik. Ei simana o simana milinei ekko mugujo. He, ei adam o adam hoyekkan adame milinei ekko mugujo. Jaga jobinor mamla mokoddima hoto isu siri diba. He, hoto manje jaga jobin iye hi obo bondobosti guribatte tattun hoto sign tain hagoj potro hi ani hodon do. Te de. Hintu je siyanore mulyayon guri no pare. Tar bindu matro ghor hoda jaga ano nei de, ta name registry, bondobosti jaga. Tar dangor, tar pubo agonde serbo. Serbo hottun dangor pubo nameyo hono bondobosti jaga nei. Sigon dibe puo agon, se dibe puor ekmatro bondobosti jaga agede ai. Te ei mone mone sinde guri sange, tomar amaro se budi oye. De, ami hoto gorbo guri. Hi? Pittimi bugot joto poran bola agon, bek poran bola agonor moddhe sresto jib olode mane, manuj. Manjo ugure nei hoide ayo. Oi, oi ni? Lega pora siye diye. Manuchchun bele bek muttun bek dangor hoi diye, buddhi bola geni pondit ekkan odi sinta se. Ar iyeno gorbo guri ami emon ekko kulot jonmeye, he, emon ekko iyot jonmeye, ami olonge sreshto kulot. Buddho kulot jonmeye. Pittimi bugot jodokkani dhormo age, bekkunottun ama Buddho dhormoan sreshto hoide ai, uttom hoide ai. Hiya, ama Buddho dhormoanor moddhe dinedi oi nirbanot jei parede, onno hono dhormor moddhe dinedi jei no pare. Sorgo Brahmo jei paron, nirbanot jei no pare. Siyan hodo gorbo guri. Aro hi gorbo guri? Changma jadottun porom pujjo Bonobhante ekmatro orohot. Ama Bangladeshot judi hono ekko orohot utpotti oi thaide oi, sibe hono iyettun noi, ekmatro Changma jadottun, Changma hulottun. O, hodo gorbo guri. Oi honge Bipuleswar Changma headman-or malik, oine headman giri gore para otte. Ei mujobo ekkan mor. O, siyen nw otte. Ei mujobo bekkan mor, bondobosti jaga hissu nei. Te ei mone mone sange amaro hoto gorbo guribar age. Manuj jonme jonmeye, ecche porom pujjo Bonobhante dokken mohapurush lagot peye. O, hoto gorbo guribar nw nei. Ar toma hoda do hono jai. Rangamatte sodorot judiyo ba adamo hile hili manuj, je Rangamatte sodor o manuj ijebe dabi guri paro. Ne? Rangamatte sodoro manuj, manje idu porichoy di parode, sodorot pojje. Porom pujjo Bonobhante ekhon te tomar nigode. Hintu oi je umullo hulonge siyan na, je Bipuleswar Changma otte ai. O? Bondobosti jaga nei, bondobosti jaga hi? Bipuleswar Changma jemon ecche Parbotto Chottogramot Bhumi Commission te nini, bhumi songkranto bishoy nini somossa ami baji roichi. Hiya, idu dirgho bosor dhori ama Changma thei thei geleyo osochetonotar karone jaga jomin bekkani bade roi jiyegoi. Bondobosti guri nw parong. Emon oi oye, emon ek somoy bondobosti guribatte jeinei je hono aro ek dagiye siyenore bada don. He, mottun ejo sini ekkana ekkan monot age. Gurile tara adot gorana. He, sedokke porjonto elo. Bondobosti guribar sujog elo, sorkare huli di. Ek dagi hoyonne bondobosti no gocche. Onurup bhabe mui mone mone sindi goronge, e dhormo hormo ninei hono sedokke noi. Ek dagi dan dibatte sadon, sil palebatte sadon, bhabona guribatte sadon, hoto bihar mondir kutir nanan hissu guri dibatte sadon. Ek dagi mana gotton. Oi jara dan guribatte sadon, sil palebatte sadon, gom hamani guribatte sadon, oi tara bondobosti sintiyan gotton de ai. Te ek dagi hodon de hi? Ar sudo sudo hi? O, sudo sudo bale. Oi bondobosti no gocche hodon de. Te ecche Parbotto Chottogramot bondobosti no goranar porinoti hi oye sinte guri. He, se somoykalin jodi bekkune jadogete jaga jomin porjapto poriman bondobosti guri rage para jedo. Ubon phele dik, ubon phele dik. Porinoti ane dikke ulun ni. Honodin no ulun no. Te ei dhormo hormo ninei oneke guribatte senne je, ubon phele dik, ubon phele dik. Samnedi porinoti an hub korun bhoyaboho hom. Porom pujjo Bonobhante thagode hodo, tumi do je mottun soto suni paro. Mui do oneke tomar hat dhurinei je ei ekkana ekkana dhormo iye diyong, then iyot ei iye age. Ei iye obo, Matticche Bappu ai, more sekke jatogo boi pora bajei dibe. Ne? Mui tara somare o thiyong go, ne? Tekka ekkan sigon dogan dibo, mui belle bhat no hidung, ne? Tara oto oto tara somare o thang, oi boro dai do thang oi, oto oto tara loge yo thang, more jatogo boi pora bajei dede. Ei Brisotto bappo de, jatogo boi pora de, pora bajei dede. E tara somare thange ore, tara bujje puri jiyo thange, se loge yo thang, sedokke. Te edikke te osto silo sombonde hissu hobor no pedung, tara benne bhat no han. Te muiyo di ekkana indi undi porishrom guri arayo benne je bhat no han. Jiyo dosa. Probojja lobar loi bej pai machchong mui bhat no han. Te sasto yo hub bhangi jiye, beri beri. Edikken gurinei den sromon oyong goi di, bani abodai obodan. Sromonor bej sokkol hissu no pang. Ne? Ei iye dai, Purnolal dai, honna honna Dino dai, honna honna sromon oyon doi. Hi tara hidikke hidikke hoi padeyon, ekka homle sromon guri don ekka jani doi. Sunibare na hombare hoboran padeyon, sombare na mongolbare. Ijecche edi sromon oyon bo, sikken. Te edikken gurinei asole manjor at guri nije iturot eja jiye, eja jiye di ai. Te do iturot ei paribar hoda noi. To porom pujjo Bonobhante thagode ekkan hoda hodo, Changmaunore bujei nw paribo aro. Ei, mui jokke bujei nw parong Changmaun, ar hono jone bujei nw paribo aro. Oi se beng mabanan, pallat beng mabanan upoma dibo ai. Te ei porom pujjo Bonobhante jai hok ama jador tun ijebe je manjo hokke ela pela ole, oleyo nijo hokke soman dola je ta doge te ekkan dayitto bodottun amatte onek hissu guri dibatte chesta gocche. Ei je Akash Prodip, Akash Prodip, Simitong Pujo hoite Mohasongho Dan, Sararat Boibi Sutro sunona, ei Kothin Sibor Dan, he, onek hissu punyo kormor ekkan ekkan ei sedokke sujog toiri guri diji. Oi bap ma une bo po sigunore ekkan toi sindi goronde ekkana duk hosto no pai para lega pora sigan. Lega pora jokke hono balok guri di no pariba, ibu bole hi obo? Garage-ot ole huri dongo. Driving ole siyan ekkan dogan ole huli don, he? Dukan ole siyan, ei se nanakkan sinde goron na. Porom pujjo Bonobhante ek somoy bana nirbano hoda hodo. Poredi de te igun nirban jiye noi, de, mane sa uguri guri hei pariye noi igun de te. Igunore noi dogan huli de puribo, no ole driving siye puribo, no ole garage-ot duge de puribo, dukan siye puribo, ei somosto puja parbon iyeni di jiye de ai. No ole do nirbanot jiye unotte dokkani no lage. De, ami nirbanot jiye noi ini, ini guri di. Indi Hattoli sindi jiyonge do. Hattoli Boradam, gelle hoi tarigot Kothin Sibor Danot jeyede. Sidu ekko bhante dhormo desona dette, mui bhante ole hoide mui nirban jiye noi hoi. De ene ole thaide jare jong ole putire putire, indi undi, mui nirban jiye noi hoi. Te bole sini gorette, mui Bharodot nayok bole obo hoide. Tar bole asole bari gom lage. De, ei se obosta. Te ami bhante oine nirban jeyonne, tumi nirban jebade. Ei senotte porom pujjo Bono Bhante dok bujinei ini guri di diye de. Hobor lega porar dok bujinei bu, bap ma one lega pora sari dinei di iyen ubon sik bebosta guri donne. Ei porom pujjo Bono Bhante tomar ini guri di diye. Te hitte guri di diye? Bono Bhante hoide niretto gum no jang. Sorkare hi gore, guribo no guribo, tar porikolpona iyeni bole sai, Changma une bhobissottan hi obo no obo ini bole sai. Te hoide Changma une sanghatik bo harap. Sunnore no suno honna pare. Sanghatik bo harap hoide. Te hoide bhat hedo mone no hoi. Changma unor samnedi je dinun ejer, bhat hedo mone no hoi. Hiya Mizoram gele hoide Mizo unottun haba hebakkoi. Tripura gele Tripura unottun haba hebakkoi. Idu thele Bangal unottun haba hebak. Sunnore no suno honna pare. Te hoide sini mui degong, ekkore hoide bhat hedo mone no hoi. Te Changma unore no honge hoide dore bakke de. Toma idu ama idu Bono Bhante prokash guri no jade ingit di jeye. Sorasori je ekkore bangi no dede olode bej bele dore bonge. Tar pore yo ingit di jeye. Sei ingidor sara ekkana ekkana de do dol ghor ekkan tullon, ghorot ghum jei no por. He, hotte bitte guri lega pora sigine sagori bagori thik moto bedon hei no por. Bagan mal je gocchoj, bebsa banijjo ja kichu sini moto thik moto guri no paro. Ini tar ekkan ekkan je ingit no nei. Te ei se porom pujjo Bono Bhante jai hok, niju okke sona dola babinei babi tomare sit gurinei, amare sit gurinei. Ar sini do ene ebo ebo hissu guribar nei. 91 gurnijor 10 nombor ecche. Boiyerar hono thami di no pare sorkare. He, bana radio-t betarot bibhinno sob prochar guri dede, eto nombor songkhe, mane jadok ete ekkana uji are ekkana. Jara siyen bicche jiyon ek hojar ghor tana don, he, bor bor ghor tullon, gacchoi pibek di hi hi gurinei, o, ghor tana no don nei. Jara bicche jiyon. Te jara sedokke guri di pacchon, tara gorani ekkana hono aleye taleye ei se ole je rokka diyon do. Ar jara bicche no jan sigun do ghor hudu pocche hono thik nei. Ar ei, hi hobo, ei Sneho Babu, ar te do doro moro. Dol ekkan gudom tulle sekkene. De, sekkene ekkan dol gudom tulle. Te ta hoda olode mo goran nuo hissu no obo. Indi ta goran ek gudomogot, oi doggi beda, se toledi bot gaj agede, se bot gajo madat ton, indi pani ton, oguli Naranasora hojje oi. Te jedi dai loi ami daga dakki, jedi dai tara bole sindi goronde, omugo dai goran nuo nuo tulli, tara en doro moro obo, tara gorot je. Se bor bor de jade hojo phul loiyo are ye. Jeinei tandoi tara goro jalan nei. Te somoi te lakke de ha amot tole ei ekkunu member Lokkimoni dai amot tole ne ha amot tole bole somoi ruyo didi. Indi tara goran bondo oi jiyegoi. Ne? Te ei porom pujjo Bono Bhante jei obosta digini amare bo harabor hoda hoye doredi, he? Ui 10 nombor songkhet ejer. Siyen didede ayo, 91 bohut manuj hoda hoda oyon. Je dinun ejer se dinunot o je jara baji thiye lagot pabi obo do, onek hosto pebong. Je jara baji theba tara onek hosto pebak ar. Ei se hosto pele hostor moddhe dinediyo tigi thei paribatte ei pibek banana, duri tana dena ei se ini olode ei punyo kormo ani. Ne? Ar jara nahi oi Sneho Bappo dokken amo gudoman don nuo. Nijide gurinei ruyon, he, nuo babinei. Hintu se gudom ghor, te do prothom prothom gudom ghor tullede, sekkene obhiggota hom elo. Senotte ta ghor o hule pelei di pacche udi. Se porobottidi uj puj bujinei dono moro gocche aro de thik gocche, nije nuare. Te onek teyo sedokken mor ei age, sei age, mui ei parong, sei parong gurinei oi Sneho Bappor gudom goran doi dono moro guri, dono moro babon de ai. Bhogoban Buddhor hoda doge, jini loi nijide guri thebatte, thei paribo hoye. Se sompotti ani ama idu nei. Ami hi loi nijide guri thei di? Pholona gaj bagan age, anek bagan noi dukko pebo, danan dol oye, hubore sagori duri di pacche, he? Rajniti ot edokken neta oye, member oye, chairman oye, headman oye. Ami hoide tar side nei ar. Bhogoban Buddho sini loi side nei, no hoi. Huni loi side nei hoye de. Ei, omulye se habor, dol dol habor subor ore iye hoda hodon de, sigunor hoda. Ei je tiyek danor hoda. Ei se Bhogoban Buddho hoyede, jattun sroddha age, jattun sil age, je tyagoban, je proggaban, ei sigun bole nijedi. Tai se sroddha loi, tai bicches jebode gom kusol kormo ani guri guri Bhogoban Buddho nirbanot jeye, te orohot oye, tar edikke noan gun age, he? Dhormor bole soan gun age, songhor bole noan gun age, ini je bicches jebo, ei sigun olode sroddha gun. Ei se sroddha gun jar age, oi te ekkun thana di tang ojje de si. De, te silo gun, ei umille je silun loyo, ei silunor je sufol age, ei je manuj olpo ayu, prani hotta jonito karone olpo ayu. Mui prani hotta no gorong ar, olpo ayu anottun mui bajilung. Edikke gurinei tara doro moro gurinei tara. Edikke guri prottekti je paccho sil agon, paccho silor gun sinde guri guri tara sil paleyon, ei sekkene tara doro moro. De, siye olode hi? Sil, de, silo gun. Te tyego gun, tyego gun olode ami do nijo sodor bap ma bei bondhu pojjonto bhag guri hei no jani rikkun. Ho? Nijo bap ma bei bon itto hudum bole pojjonto don sonani hono bondo oi jeye de. Nei de de hono. Sodor bei bondhu hono mamla moddima solette jaga jobino. Ei morobo na sindi dibucche belle di gorot ami thei no paribong de, dibucche sindi jeyong. Ei sindi Bonobhante jonmo sthan jiyot age se puri sodor beye bone mamla moddima solette. Sinde guri so, jaga loi, ghor pada loi solette. Te amar hudu thiye? Amar hudu doya maya? Nijo sodor bonore judi ghor pada jaga di no parile, nijo sodor beyore judi ghor pada jaga di no parile, te ami Buddhor se jini thele dhoromoro gurinei thei pare, se iyan amar agani dhoromoro guri theba. Indi hotte mor bole dun dige bui age, he? Eto ekor jaga age, jaga age, gaj bagan age, baj bagan age, bank-ot tenga agon, sompotti age, moj agon, guru agon, o, mui hen men siyan men guritti. Te ini ye hi porohale suk dibo de. Te ei tyego gun se somoyot elo, tara ekkena jinissano bhag guri hi pacchon. Ekkena jinissano bhag guri hi pacchon. Jen 1600 brahmonor kahini judi sele, uribar habor suot negar mogor bana ekkan elode. Pinibar habor suot dijonottun dijon. Dijone diyen pinon, ekjone urile ekjone uri no pai. Bhogoban Buddho edikke dhormo sobha, dhormo desona dide jene je, tara aro manje dokken guri dhormo desona sunibar loi mone hor, kintu nekko mokko ek somare jebar kobalot no judi. Iya, utte beriye urini hene jebo ekjone. Te rede dine bole dhormo alochona solibo, bucche guri bak gocchon. Moron manuj tui red ojje, mile manuj din ojje. Ne? Ei se 1600 brahmone ta bakko redot pojjede, redot jene je dede bekkun bhodro gurinei jiyon, iyen dedonde, ubon dedonde, te jiyede sudu adi. Uribar habor subor bole bole ekkan neje pacche hi dibar age. Manje dedon, o, Bhogoban Buddho kormo pholor bekka gore, danor phol bekka gore. O, ago jonomor dano punyo nei hine do ei goritti. A iyen hene bujim mui. Ei jonomot judi di no parong, ejette jonomot to iyen obo dano hinboi, ei manuccho hule obo dano hinboi, hudu porom guri dine. Dibar saide hissu nei. A uri annonge indi dindi hoide. A sobai no thade hi. Hintu aro babede mo burir obosta hi obo? He? Te do uri no ebo, mui do uri no pem. Iyen age hini na bana odol bodol gurinei edikke dhormo ham guri parelli. Iyen no thede do, siyen o no pallong. Na, dena thik no obo. Ekbar dena sinde gurile bole hajar bar no dile gom obo, ei sinteyan eje ta. Tumiyo ei je dan dhormo gorode, tomar obosta sedokke obo se. De, idukko je din hoibari je goro udone. Ei, taro bole ekbar dibar mone hole, hajar bar bole dibar mone no oi. Ei dikken guri jade jade. Hotte amol bole hocche bi. Bellettun duri sindi gorette. Hotte amol purinei edekke ole o ei dukkan bujei no parim de, ei dukkanottun mukto oi no parim de guri o din de totte di pelle goi gomot. Mane oi no din osubide sindiyan guri ta hotte bole di pelle. Di ta hocche jitto, jitto hotte bole. Bekkune amo gorib ole harore hiye patta di dine. Gorib olode ela bela bek. O, tare hono jone somajot patta no don. Raja amo oye de. Jibe e jabot somajot bekkune do ela bela gurinei age, sibe hi jidilo de aro. Pujor gorode hoide Brahmone hi jidilo. Te olode iyot harottun mon jinibar hono samortho nei, shokti nei. Mui jinnonge olode ui edokkon duri hei dide, bendettun duri juddu oro otte hor. Hi dibar mone holen, indi monane hoide dile ei osubide obo, oi osubide obo. Ei siyen osomare jinnonge di pacchonge. Hi docche? Ujje haboran donge. Ek dagi senore pecchotton. Se ujje haboran hi Bhogobanore dilo udi. Hintu thakke siyen ekkan mohon dan, de. Ei Kosol Raj Prosenjite tar proti sontusto oi. O, Brahmonor mon loi mor mon do ekkui. Mui oi parong raja, te ekku oi pare din bhikari gori. Topattan hintu monor moddhe di kichu bebodan nei. Tar nei hine di no parette. Te do teyo mo dokken gurinei dilo. Ujje habor subor dilo. Nekkun mokkore dole dale dhormo srobon guri aro gore. Siniyo degoi. Se poredi aro double de, siniyo degoi. Se poredi double de, siniyo degoi. 4 mas 66 jora na hoi jora nek mokkore dede. Sittun matro diyen jinis rageye. Uni bekkani dan diye, sindi guri sobo. Te sini monot gurinei aro dol iye ekkore unnoto rajokiyo poshak dinei diyo. Ini mor beboharor joggo noi, te bappede. Ini Bhogoban Buddhore te manibode. Ama dokken manje ini bebohar gurinei ami hi guribong? Nege moge thebong, ei guribong, sei guribong. Hono phol no obo. Bhogobane jodi ini bebohar gorede oi, te sini bebohar gurinei dhyan guri paribo, somadhi onusilon guri paribo, gome dale thei paribo, onek hissu gun sinde gurinei guri, siniyo dogan Bhogoban Buddhore dan dibo, sinde guri sobo. Ei se thebo gunani tarar sekkene elo. Hittey elo, tara ei pholani bicches jiyonde. Ami bicches jeinei dei ene. Ekkana budget bej gorle do oi gudu gudu sole. O, budget to de, budget bej gorle togo si honna duri de more idukku. Te hudu amar thebo gun, eh? Ei se somoye se thebo gunani elo, tara doromoro gurinei diyo. Mui edekke edekke thik guri pacchong, ei punyor phole ejette jonomot mui ei guribo dunno hembo. Siyen loi tara doromoro gurinei diyo. Gorom unno doromoro guri tana di parilebo, indittun boyer ele, ale di nuaribo sidi. Sidi nei o. Te sekkene aro tara progga gun elo, hi progga gun? Tara jibonan sob somoy onitto ijebe dorson gottak. Mui ecche agon pille nei. Ami do bana modi hoide jibon huju hoda pani san. O, indi ui ekkore mone hoi de Mandhata raja dokken gurinei hajar hajar bojor bajibong, esu agule doi di. O, o mile huyonge bo, gor hoda jaga mui jono bak di nuari. Aro jo tui ecche agoj kellene, tui muri jabe, sini hara hari solibo. Juro suri dekko sekken. Buro gabur guri roiye, mok no loi, jaga agede eoge do. Tara do jobidaro puo. Hoi hani bui jaga, jaga, ei bak piye ai. Mok no loi sini bondok di di hai. Bagane bondok honde, mane bak dan pai di ai. Tar hissu side gora no pore. Baga. Te buro oye goi, Amduli hiyongo sobhapoti bo hoyede, omuk, ar tui hono poribar ghor songsar hissu nei, tui do jibonot baji thagode ekkan gom ham guri jei paroi. He, tor hono poyo nei, jiyo nei, hissu nei, hi? Etto mane etto jaga age, tor setto mane noyo lage, jaga ubon hali puri age, bolo mach sudo sudo ebade ami iye gurinei borbad jalloi, thela hili hili than gurinei siyen tui biji bajai do, ama biyaro mondiro surobo edikke guri di paro, jiyon nahi Buddho bore raga obo. Hotte bole de. Aiye do. Siyeni bana mor ham nahi? Ar tor edikke age, samotto age, tui di paribi, iye do tui muri jele goi, ebade tini thei jebo goi, sene hudung sange ai. Ar mui muri jele hi obo? Ar hi obo, tui muri jele do ar jaga jobinani ar tor de huttuno ba puribo dia. O mare, edok bojor dhuri hitte hajana tenga di di ejongotte or tara bagot polle. Te bele holode. Mane hajana tenga bole hitte der, ta jaga jobin ta begudo bagot polle o. Ei bor bedi no jai, hoyek bojoro bidire muri jiyegoi. Motte no motte, o hakka muri jiyegoi. Tatte do ekkan dhormo gora oido, ei derhani ne ekkani bui biji dilak, sigun loi dhormo hormo guri dilak, o jaga jobinani ta beguttune bak polla. Sinde guri sabo. Ei se somoyot kintu emon bhabe sinde gocchon, jibone onitto ecche agon hille nei. Ei jaga jobin, ghor bari, khomota, adhipotto ja kichu age, ini hono loge guri no jebo. Ubon loge guri no jebo, ei ekmatro kusol punyo kormo. Tara sob somoi se onitto dorson loi thenei gom kusol punyo kormo ani guri jei pacchon de. Te jai hok, mui hoda hoda bej hole aro ei bhante dagi dijone hoba gai de. Te somoi bo ekkan sotorko banei duong. Marecche jeinei, Sarbotuli jeinei gelle barot kothin sibodanot iyen sunilunggoi. Sidu ekko ei sorkaro ei hi hobo je sedokke ekko manchi ai, te bele ekkan sotorko barta dede Changmai, Changma mile morot ikkunu sangadik motto thadon, lega pora sigodon bote siyen ekkana bondo gottak. Te hitte bondo gorana? Samnedi bele sorkare sindi gorette sagori dibar agedi ekkan hi test hon ekkan. Te hi ekkore porikke guribar. Blood bolte ekkan hi nang oi siyen. Ui hela dulot bo, biswokap hela sulile porikke goronde te hono hi mari ecche nai, bolobordhok jinis hi mari ecche nai, sini tele hili no pande. Sorkare bole samnedi gorette. Siyen porikke gurinei te judi dhora pelai de oi, ete do nesa pan gocche manuj. Sigunore bole sagori no dibo. Ikkunu do mone goronde bana takar jor, mamar jor, ei sei. Ei se nesa hele bole sei jinissani hiyer moddhe, roktor moddhe, honor moddhe hidikke miji jai. Sini porikke guri dhora pore. Te ei te sindi gorette jedikke sorkare siyen judi karjokor gore de oi, bastobayon gurile, ama Changma uni ar sagori no pebak. Ikko mile uniyo mokka. Gelle bare dekko bhantere video padei donde, Debashish nonne si ade aje hudu than mileun, sigon sagon mile mot hadonne. Sinde guri jabo. Ei je ei elaka mile tile. Se ade aje tumi nottun hon jagattun mile thandoi. Sinde guri jabo. Ei te sinde gorette sede hi ole, ar Changma une sagori no pebak. Te eto so tumi hoto aja proja gaj bagan biji, baj bagan biji, bui biji, ei biji, sei biji, puji mare lega pora sigo. O? Lega pora sigibatte no hon na, sigo, hintu nei bale guri no hotton doi. Sinde guri so. Siyen bohut age hoite ami jokkene lega sikke mos, bor bebeyo mokke do, mottun ejo monot age, mui hintu no hangor. De? 5 tiya sekkene, ek iyan olode 5 tiya, ek pua thagonne ekkan hi hon, mottun mone 5 tiya elode. Sekkenettun duri se modor iyan elo, mo uguredi ibe hedo, de. Mui no heleyo ui mo somattun orthat biri cigarette hini diban. Mui hintu no ham, de. Se poredi je mui oi dui ene daba taba tun doi kapu do hiyong haje. Somattun loi gurinei modo hiyong. Te ei se jinissan tumi je pore tumi onek hissu sopno degor, he, ba pojigune onek hissu sopno degedon. Jodi se sopno tumi bastobayon guribatte so, sini ekkore bad diyo, de. Te sini bad dido sele tumi buro buri mottun bad di puribo. Tumi jodi bad no dode oi, toma pojigunore bad di di pare, eri di pariba, iya jan no oi tumi. Edokkon tobo sagori gottak, tui mon no hede. De, tui mot hana dorun tobo hi oye sinde guri sabo. Te siyen har doi. Edokkon satro ba matro, bodro gurinei thede. Te do ei ekbar more hotte bhante, hoide jai hok, dan dhormo gurile bole phol pai. Mot tot ei dan dhormo guro, mot tot ei se guri aro se danor pholani tobare no hebo. Ekkan hedi kiri kujur goccho, uttor budo mot ni mot. Mot te ayo no, ado sari bo sale ami sikke ole. De, mane te do mot thai, hintu dan, te hoide danor pholani pebo ne noi, ayo no hebo, pebo, ado sari bo sale no. Te mot te ayo no sari do. Te sinte guri sabo. Te dan docche noi majono hule ecche ecche mot khai pagol oye ecche, sari bo ni ho. Nana sekkene ai. Te ikkunu osomoy bel do alo yo, pobo dobor bajje. Ei pobo, pobor bajje. Te ei pogunottun sinte gorana usit te baba dai mama, baba dai do ikkunu buro oye, hitte irodon doi siyan. Pogune do siyen sinte guri no jandon. Pogune jodi siyen sinte guri pattak, a omuge mot heye je sara jinghani buro oye te mot iren do. Mottan jodi gom jinis odo te siyen iri do. Mot hene hoto manuj sara hoda oyon, ama adamo somajot hoto manuj no agon. Alo abe do gor pada sari hudulun mio, jomidaro pu elo. O, te sini do bastob jibonot nije soge dega. Tar pore do sini iri no paro. Ejju hela hile na, he? Mot hana. Sini do sangadik khotikarok jinis somajotte, bektigototte, poribarotte, somajotte. De, te jai hok, hode hode bekkunor loi sugor ada ei dhono punyo goror, ei suk nanan hit bhabe ei pare, de, Bhogoban Buddho jiyen hoye sobcheye dangor sukkan ejede olode dhormo punyor moddhe dinedi, de, senotte ete dhormo punyo gora bajedi, jarattun gyan oye senotte tara onyo hono hisure pradhanno iye no dileyo dhormonore tara pradhanno don. Uyo mile huyonge siyen Buddho somoykalin jemon uribar habor sugon nei, je tara dhormonore ba siyen porjonto di pacchon, ne? To jai hok, ei sen modor iyan ekkana poji unore hoide tumi patte bage sotorko o. Tui judi age bage eri patte dokkon matro bab datro bab ode ya, de, ikkun osomoye hissu nei ya. Te jai hok, ei je tumi punyo kormo gorila, ei punyo kormor hoide jodi ekkan punyo sompotti lab oye, ei punyo sompotti tomar begot dirgo kal hoite suge karone ekdin dukko mukti nirban lab or hittu tomar jokke sarabani suge dok, ei karone tumi dilo.